Hello, i dam kim tek hiam? Zomi laizom u le nau, Zomi a kuamah khempeuh, leitung mun tuam gam tuam hi ta leh, Zogam leilu leitaw nisuah ninupna pana om Zomi khempeuh hih mun panin ah zahtakna hong pia le kong muak hi. Zogam sung hi ta leh, Zomite sung hi ta leh, leitung mun tuam gam tuam a thupiangte hih lai panin ah a kihawmsawn nuam hi hang. Chin State dinmun lauhuai thei ding ci uh hi. A beisa June ni 1 ni nitaklam nai 3 le minit 20 kim pawl in ah Pakokku panin ah galkap Tayatit panin ah SAC galkapte mawtaw 47 le bulldozer khat tawh kithawi uh cih thu kiza hi. Pawlkhat pen Phawngpankan lampi ah om uh ci uh hi. Nai 3 le minit 40 pawl tak ciangin ah nek le dawn ding vanpua mawtaw, galkap mawtaw 78 bang kithawi kik ci uh hi. A gimna uh ahih leh Chin State khanglam Mindat lam pan hong nawktoh sawm zel uh cih thu zong kiza hi. Tua bek tham lo in ah hih galkap mawtaw sungah galkap galdo ding mi bangzah tuang ding cih zong kithei cian lo hi. A beisa May 18 ni in ah Kawlpi panin ah SAC galkapte mawtaw honpi khat 500 kim bang a phadia ki-ummawh hong kuanto in ah, tu dong mah in ah mipi thaute tawh a paisuak in ah kikap uh hi. Zogam Mualpi khua ah inn nih kangtum cih thu kiza hi. A beisa May ni 2, a beisa June, May panin ah kikapna om suak in ah, June ni 2, 2025 tak ciangin ah Kawlpi panin ah hong kahto SAC galkapte hong kahtohna uh pan ah Chin Revolution mipi thautawi a kipawlkhawmte in ah nang uh ahih manin ah khamtung hong kahto zo nai lo ci uh hi. A beisa May 30 ni-in Mualpi khua ah SAC te in inn sung vanletnate phek lek gawp uh a, tua banah khua sungah inn nih haltum uh cih thu kiza hi. Kawlgam mun tuamtuam ah gambuai in ah sang kikah thei lo hi mah ta se leh Chin State i khuapi ahi Khalkha ah 2025 le 2026 laisin kum sang kah ding mi tamtuak mahmah ci uh hi. A beisa May kha panin ah, May kha 22 panin ah June 21 ciang bang sang mi ki-ap ziahziah ci uh hi. Chin State i khuapi ahi Khalkha ah tukum sang ki-ap mi tampi tak om cih thu zong kiza hi. A hangin ah Falam, Thantlang le Matupi cihte panin ah khua tuamtuam, khuata tuamtuam panin ah mi sang kah ziahziah ci uh hi. Sang pen May 22 panin ah June 11 ni dong hong uh ci, sang ki-ap thei ci hi in ah, nungkum in ah Khalkha sang laisim a sang a kah ahih leh mi 4365 pha ci hi. Tukum ahih leh nungkum sangin ah a zah tampi in ah tamzaw ding zong ci uh hi. Zomi galkap ZRA Eastern Command te in officer training hun zang thei uh cih thu kiza hi. May ni 2, May kha in ah kikapna nasia takin om mah leh June ni 2, 2025 in ah officer training hun zang thei uh ci hi. ZRA Eastern Command te in ah Zotual lai kisinsak uh cih thu zong kiza hi. Zotual lai pen tu in ah ahih leh zang ngiat ta uh in ah thang a huai mahmah zong ci hi. Zomite i Zotual lai, Zomite bawl ngiat lai ahih manin ah mi khempeuh, Zomi khempeuh i zat theih kim ding hun pen ngaklah huai mahmah zong ci uh hi. Zosuan lakah Zomite a bu kim pen i hi a, ngeina kip le a kician pen a nei, lai le pau a nei, a kician tak a nei Zomite i hi hi. I sanggamte sung pan amau tualsuak lai a nei kuamah om lo in ah, hih pen thupi mahmah le ithuai mahmah Zotual lai ahi hi. Hanciam huai mahmah zong ci uh hi. Lungdam hi. Video ngetsak mimal kim tungah lungdam, genkhiat genvai om leh hong na maisak un. Video thakte ah kimu zel ni.